aphansi pachinilo, Sir Saising Rongpi, alangli KCS member ahin, mate la General Secretary abarim, alangliphan sitame dak kevang aphansi pachinilo. Lapen ke ilitum Art and Culture Department a Chairman, Laichan Engleng sir, alangli sitame pining bin chetongdun, lasi alangliphan sitame thengsong dong along an kevangji aphansi choningrilo, lapen karchoji aphansi ilitum chesik-iklo. Lapen ke Sir Rajiv Kro, renowned director, actors, alangliphan sitame dak angsong kevang aphansi pachinilo. Lapen ke alangli ke advisor, Karbi Film Society. Lapen ke ilitum nongkopai keme pen nangchetongdun, Sangpi Sabina Teronpi, alangliphan sitame dak angsong an kevang aphansi pachinilo, alangli Bindeng Songpot ahin abang kachinghonpik abangpi, alangliphan sitame dak kevang aphansi pachinilo, lapen ke Karbi Poho pen karcho ponji aphansi pachinilo. Lasi non abang ke ilitum alohi kachepani kapachini abang ke lapu henlo. Tangte dothulang pusi birta nangpale. Lapen ke Sir Jayanta Padam alangliphan sitame dak angsong an kevang aphansi pachinilo. Lapen ke dothulang Karbi Film Society amaiphu Sir Dilip Bey, lapen konchunbang Mongol Sing Rongpi alangliphan sitame angsong an kevang aphansi pachinilo. Lapen ke dothulang ilitum along Sir Joysing Tokbi, Karbi Lammet Amei konchunbang abarim, alangliphan sitame dak kevang aphansi pachinilo. Tangte non abang ke nelitum lighting of the lamp mate milur kekai ajai me kapangsi parpon thupo. Lasi neli choningrilo ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council Honorable CEM Doctor Tuliram Ronghang sir, alohi sarpo aman pen nangchetongdun, alangli rideng pensi pini labangso ajai me kangpupon nangthek milur kekaiji aphansi choningri-iklo. Lapen ke dothulang ilitum along Sir Dhaniram Tisso, Advisor Karbi Film Society, alangliphan sitame angsong an kevang aphansi pachinilo. Choro parlo, kachinghon CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang, alangliphan sitame pini bangso ajai me along nangchetongdun thek lapen ke ilitum aphan non kangpupon nangthek lamthe the thini kethanpon phetji aphansi neli choningrilo. Sir. Pini Ingdeng 33 Sarpo Film and Folk Artist Award 2025. Laso nong-e kapejir laso asai angdeng along ilitum along nangchetongdun Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture EM nilong nangklem rapiat Surjya Rongphar akehai. Lapen ilitum along nangchetongdun kopai keme Padma Shri Award kelong abangphu tokbang, ilitum kachinghon ai Dhaneswar Ingti akehai, lapen anparta me ilitum along nangchetongdun dak vang rapet Karbi Anglong Autonomous Council inong kam klem rapet EM akehai kehai pidun, MAC kehai kehai pidun. Lapen anparta me Karbi Cultural Society tiripi amaiphu Homsing Bey akehai, Konchunbang Sunil Tokbi akehai pen danglok, Karbi Lammet Amei tiripi amaiphu pen chenglok, Konchunbang lapen anparta me ilitum along nangchetongdun Karbi Cultural Society Buddhist Arko Sondro Singro kehai pen danglok, mangpeng aluhi, kachepapon aluhi kedo-an, lapen ke dak pini kachonghong prong ilitum komatong kelongji ne chini lang anta pangdak ponpelang. Nongoi kelongji dak kedo-an kachepatedun abangphu bangphi, lapen anparta me ilitum along kacheparjan abangphu bangphi, actor actress pulo, lapen anparta me lun barim, kam barim, lun barim atum aphan nong-e kepiji abangphu bangphi do-an, lapen dak ilitum kelangdunji abangphu bangphi do-an. Ilitum tame non abang ke vangbom vangbom pensi ingdeng 13 anlo ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen dak je nong-e kepijir laso asai angdeng an pini dak Sarsing Teron Langkung Habe Auditorium Hall asai henglong pini theklonglo. EM akehai abang than-iklo, dak pining heno monit aphai ke-ongnei ta. Lasi ilitum tame